Akinan, ora nos komo ser humano trata na komprondé konsepto deskonosí, generalmente nos ta akudí na analogia òf komparashon, revista ta bisa. Tambe ta sigui menshoná ke men nos ta trata na haña algu paresido entre loke nos ta trata na komprondé i algu ku ya nos sa di dje. Anto e problema ta ku Ounke útil e analogianan, ounke útil, e anolo, e analogianan ta limitá, spesialmente ora ta trata di e naturalesa di Dios. Por ehèmpel, ta hopi difísil pa nos imaginá un Dios ku nunka tabata tin un komienso i ku semper a eksistí. Dikon ta asina difísil pa nos kapta? Pasobra tur hende Obheto i konsepto ku nos konosé tabata tin un prinsipio. Korektamente, Dus Rina. akinan bo ta mira ku nos lógika humano ta mará na nos eksistensia. Dus bo no por splika Dios, pastor. Korektamente. Manera bo menshoná, bale sele tambe, ta para skibí den revista Prioridat. Nos ta trata pa splika kosnan a base di loke nos ta familiarisá kuné, a base di loke nos ta mira, nos por kue tende, nos por fula. Nos ta mira tur esakinan i si nos ke nos ta usa nan komo ilustrashon pa splika otro kos, pa yuda otro hende komprondé loke nos ke splik'é. Pero e problema ta sinta kon splika Dios. Pasobra Dios ta un ser riba tur kos. Tur loke tin den mundu aki, tur na dado momento tabatin un prinsipio, tabatin un inisio, tabatin un momento ku nan a yega na eksistensia. Pero Dios ta un Dios ku no tin prinsipio di dia i Dios ta un Dios ku no tin final di dia. Ku otro palabra, Dios ta eterno. For di eternidat i Dios ta sigui ta eterno pa semper i semper tambe. No tin nada den e mundu aki ku nos por tuma pa nos por kompará ku Dios. Dios ta úniko. Dios, manera Beibel mes bisa, Dios ta Dios i punto. Anto akinan den e revista tambe e ta sigui trata En cuanto di locual cu nos ta papiando aki, pasobra e ta bisa, e desafio intelectual aki a pone hopi hende cay den un di e dos erornan comun, cu e ta bisa, nenga e Trinidad of duna splicacion trocé cu no ta den armonia cu loke Bijbel ta bisa tocante e Tata, e Yu i Spiritu Santu. Anto e revista ta menshoná algun di, na, nos a yam'é mito, pues mal interpretashon, ku ta bisa trite, triteismo, modalismo i suborda, no, sí, subordani, wow. Oyente, esaki ta un poko difísil pa mi por menshoná, laga mi trata atrobe. Suborda Shonismo. Yes, asina e ta bisa. Dus ora ku bo mira e tres konsepto aki, e ta bisa bo, e triteismo ta un konhunto di tres dios, e modalismo, ku un dios ta un persona singular ku a adaptá tres forma diferente momentunan den diferente historia, Anto e subordanoshon, ah, sí, esun último aki, dispensá mi oyente. Subordinashonismo. Sí, e ta bisa ku tin un monarkia di persona divino ku diferente rango. Promé ku splika loke Beibel ta bisa tokante Dios e Tata, mester aklará e triteismo, modalismo i esun último ku nos a menshoná aki, ku ta intentonan ku a faya i nan ta sin base bíbliko pa splika naturalesa di e deidat. Ke men, aki na e revista ta menshoná e konseptonan robes ku esaki ta trese, no? Korektamente. Ta teorianan ku hende a inventá pa trata pa splika Dios. Pero e Problema di tur e teorianan aki ta, nan no tin un base bíbliko. Nan no ta haña un base bíbliko sólido pa nan para riba dje. E ta kosnan ku hende inventá, teorianan ku nan a bin kuné. Ta p'esei mi kuminsá menshoná for di prinsipio, tur loke nos a papia awe tardi mester ta basá riba e Palabra di Dios. Si Beibel ta bis'é, nos ta apsept'é. Si Beibel no ta bis'é, nos no ta apsept'é. Den e promé, por ehèmpel, ta papia di e tri. Triteísmo. Aha, e triteísmo. Triteísmo, sí. sí. Un conjunto di tres dios. Ku otra palabra, e ta bisa bo, e teoria aki tin tres dios. i nan tres ta huntu. Dios Tata, Dios e Yu, Dios Spiritu Santu. Anto e tresnan aki, nan ta tres Dios, kada un riba nan mes, pero tres Dios ku ta ku ta obra. Ora bo wak, e ta zona manera algu bíbliko, e ta zona manera berdadero. Pero ora bo wak e konsepto bíblikamente, bo studia Beibel den profundo, bo ta yega na e konklushon ku e no ta loke Beibel ta para p'e. Beibel ta bisa nos bon kla, tin un Dios. Anto e Dios, e un Dios ei, e ta manifestá su mes den tres ser divino, e Tata, e Yu i e Spiritu Santu. Pero, ora ku yega e, e tema di Trinidat, den e tema ei, e lo bai wòrdu ampliá, e lo bai wòrdu spliká, lo bai papia un tiki mas profundo riba dje. Nos ta dis menshoná esaki, pero nos ta bai den profundidat, nos ta keda riba e tema ku a wòrdu pidí nos pa papia riba dje, ku ta e tema di e Tata. Bo tin tambe e siguiente ku ta papia di modalismo. Esaki ta Nan ta bisa, un, tin un Dios, berdad? Pero e Dios aki ta adaptá su mes. Awor aki e ta Dios Tata, aki rato e ta bira Dios Yu Hesus, despues e ta bira e Dios Spiritu Santu. Pero atrobe no ta loke Beibel ta papia di dje tampoko. I mesun kos bo tin e parti di subordinanismo, ora un rato oyente, sorry, subordinacionismo, Sí. ku ta papia ku tin un rango den e deidatnan. Den sentido manera bo tin un ehérsito, bo tin e general, bo tin e mayor, bo tin kapitan, bo tin e sargento, bo tin e soldat. Ok? E general ta dirigí henter ehérsito, e tin su komandantenan pa yud'é, e tin su um, mayornan pa yud'é, e mayornan ta riba e kapitannan, e kapitannan ta riba e sargentonan, e sargentonan ta manda riba e soldatnan komun. Anto tin hende ta pensa ku ora nos papia di Dios den e deidatnan tambe tin un rango asin'aki. Dios Tata ta aki riba nan, esei bo ta haña aki nan, Dios Yu, esei mas abou bo ta haña e Spiritu Santu. Pero atrobe, ora ku bo studia e tópiko, e tema aki den Beibel, bo no ta yega na e konklushon ei. Dikon? Pasobra simplemente Beibel no ta presentá basenan bíbliko pa esaki. Pero atrobe oyente, si bo ke sa mas di loke tin ke ber ku Trinidat, nos ta invitá bo pa Sintonisá tur e djadumingunan ku ta sigui aki. Nos lo yega kaminda lo papia di e Trinidat i lo bai profundo den esaki ku tekstonan bíbliko. Nos lo lesa nan i nos lo kompartí nan huntu ku bo. Asina mes, pastor i oyentenan, pasobra den un ora bo no por trata tur, anto bo no por komprondé práktikamente e e Trinidad en si, manera nos ta lesa aki, si bo no sa kiko ta ròl di kada un. Dus, skucha nos durante e luna di mart aki kaminda nos lo amplia riba esaki. Awor, pastor, siguiendo aki nan, nos tin tambe profesor John C. Peckham tambe ta duna un resumen kòrtiku, pero E ta bisa, pero bon kla di konsepto bíbliko di lokual ku nos ta trata aki di e siguiente manera, ta bisa, ta eksistí solamente un Dios, tin tres persona uní den e Dios, e tres personanan ku ta Tata, Yu i Spiritu Santu, kada un ta distinto na nan manera, i tambe e tres personanan ku ta Tata, Yu i Spiritu Santu ku ta kompletamente divino i p'esei nan tambe ta ko-igual i ko eterno. Amen. E manera e profesor a spliké, Sí. asina aki nos ta um, kere tambe Sí. um, Dios ta. Sí. Okay? Bíblicamente nos ta mirele tambe. Si por duna un ehempel rápidamente, Mateo capítulo 3, versículo, ah, mi di spiku un rato, versículo 16 y 17, nos ta aquí na, na e bautismo di Jesús. Bijbel ta bisa ku Jesús a bini Galilea, kaminda Juan tabata bautisá, Juan a trata pa strob'é, Juan ta bis'é, no, pero ta abo tin ku bautisá mi, o abo ta bin serka ami. Jesús di kuné, nos a kumpli ku tur hustisia. Nan a drenta den awa, Juan a bautis'é. Bijbel ta menshoná ku ora Jesús tabata sali for e awa, E Spiritu Santu a baha for di shelu riba Hesus den forma di un paloma, anto un bos a wòrdu tendé dje Tata ku tabata papia i tabata bisa, Esaki ta mi Yu stimá. Ne e momentu ei nos ta mira e tres sernan divino aki, e Tata papiando, Spiritu Santu desendiendo riba Hesus i Hesus mes ku e Yu saliendo for di awa. Kada un ta un ser riba nan mes, pero nan ta traha huntu komo un solo Dios na bienestar di humanidat, Beibel ta siña nos. Anto parando ketu riba esaki, Pastor, mi ta kere ta mesora nos lo por kontinuá e ora ei ku e ròl dje tata. Pasobra mirando esaki ku ta pará skibí den e revista, i pa tur nos oyentenan ku ta vòlg nos den e revista, ta bon pa para ketu e ora ei, Pastor. Ken ta Dios Tata? Dus ta bon pa ban den e ròl di e Dios Tata pa nos por komprondé eigenlijk ken ta Dios Tata. Ken ta Dios Tata? Pa nos por komprondé esei nos por bai Beibel, Reniska. Oyentenan tambe, nos por bai niun otro kaminda. Den Beibel nos ta haña informashon korekto, informashon bálido, informashon fidedigno, informashon kaminda Dios a inspirá su sirbidornan di manera ku nan por a skibi loke Dios a inspirá nan, di tal manera ku apesar ku a pasa siglonan, a pasa añosnan, nos tin e Skritura awe, ku nos por lesa, ku nos por meditá ku yudansa di Spiritu Santu, pa asina nos por komprondé e temanan profundo aki. I mi ke bisa bo tambe, ora nos papia di Dios, Reniska, ta importante e elemento yamá fe. Okay. Ok? Pasobra Beibel bisa nos, sin fe ta imposibel pa agrada Dios. Pasobra esun ku ta aserk'é mester kere ku e ta. Ku otro palabra, ora nos papia di Dios, nos mester tin fe. Nos mester tin e konfiansa i kere ku apesar nos no ta mira Dios, pero nos sa ku Dios t'ei. Nos sa ku nos resa, nos papia, Señor ta skucha nos i Señor ta kontestá nos. Awe tardi mi ke, den minütnan ku a keda nos, mi ke kompartí Algun puntonan ku Beibel ta menshoná di Dios Tata. Oyentenan, mi ke bolbe bisa atrobe, e tema aki ta profundo. Nos no por bai abarká tur kos di Dios awe tardi. Pero, lo mi bai papia di tres punto ku ami a haña importante pa nos por trese dilanti. E promé ta, lo mi menshoná Dios Creador, lo mi menciona Dios como Soberano y lo mi papia finalmente Dios Amor. E tres puntonan aki lo mi bay destaca di Dios. Ken Dios ta? Ora cu nos abri Bijbel, e prome versiculo cu nos wak den Bijbel Reniska, Genesis uno uno, ta haci un declaracion poderoso pa nos. E ta bisa nos, na principio kico? Dios a crea shelunan, tera, Bijbel ta bisa esei bon cla. Cu otro palabra, Bijbel ta cuminsa laga nos comprende bon cla cu Dios cu nos ta papia di dje aki ta un Dios creador. Tur loke nos ta mira rondó di nos, tur loke nos ta aprecia cu nos bistanan, cu nos por mishi cu nele, Tur e kosnan aki a wòrdu kreá dor di un ser amoroso ku yama Dios. Dios a krea e mundu, el a krea piská, el a krea hende, el a krea solo, luna, strea. Dios a krea tur esakinan. I ora el a krea, el a krea ku un propósito tambe. El a krea tur esakinan pa hende por disfrutá di tur loke ku el a krea pa hende disfrutá di djele. Fuera di Génesis unu unu, nos ta haña diferente otro tekstonan mas ku ta apoyá laga nos komprendé duidelik ku Dios ta un Dios amor. Por ehèmpel, si mi por menshoná algun di nan, nos ta wak por ehèmpel den Salmo bintikuater, versíkulo unu. Ta un teksto sumamente konosí. E ta bisa nos ku e mundu, Señor ta bisa, Dios ta bisa, e mundu ta hini i tur loke ku tin unda, ku tin den dje. Sí. Ke men di Beibel ta laga nos mira kinan tambe ku tur kos ku tin den mundu aki ta pertenesé na Dios. Pasobra Dios ta doño, Dios ta esun ku a krea tur e kosnan aki. Ta p'esei e por papia i bisa ku e kosnan aki ta pertenesé na dje. Hende awe ta nanse pa doño di tur kos, Reniska i oyentenan. Pero promé ku ami i abo a yega na eksistensha, e mundu ta tei, laman ta tei, piská ta tei, para ta tei, animal ta tei, tur e kosnan ta tei. I ora nos para ketu reflekshoná riba esaki, espesialmente riba e tekstonan aki, nos tin ku para ketu, nos tin ku gradisí Dios, mas bien. Gradisí pa ser ke ta. Gradisiele ku el a krea nos, manera el a krea nos, Pero tambe rekonosé ku apesar di ku el a krea nos perfekto, ta pa nos mes motibu nos a faya, nos a peka. Pero apesar ku nos a peka, pa su amor na nos, e ta dispuesto pa pordoná, e ta dispuesto pa salba i duna nos bida eterno. Bo sa, Awor, pastor sa, promé ku, ya mi dis menshoná un teksto mas, promé ku bo um, um, menshoná loke bo ta menshoná. Ok. Den e buki di um, Isaías 44 tambe, e teksto aki si mi ke lese pa bo awetari oyente, Isaías 44, um, un teksto sumamente bunita. Isaías 44, anto nos ta wak e versíkulo 24. Isaías 44, e versíkulo 24, e ta bisa lo siguiente. Asina Señor, bo Redentor, esun ku a forma bo den barika ta bisa, Ami, Señor, ta e trahadó di tur kos. Ami mes a span e shelunan, ami so, i a ekstendé tera pa medio di mi mes forsa. Amen. Leniska, promé ku mi dá un palabra, mi tin ku bisa akinan tambe, mi tin ku para ketu menshoná, tur loke nos papia di e Tata, ora bo studia e bida dje Yu, ora bo studia Spiritu Santu bíblikamente, bo ta mira ku loke Tata ta, E, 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 e naturalesa dje Tata, e karakterístika dje Tata, bo ta haña i mira e mes un naturalesa i mes un karakterístika ta wòrdu revelá dor di e Yu, pero tambe dor di Spiritu Santu. Sí. Anto akinan pastor parando ketu riba e tres aspektonan ku pastor a menshoná ku pastor lo trata awe ku ta Dios kreador, Dios soberano, anto e Dios di amor. Den e revista ta bisa bo tambe, pastor, eigenlijk e palabra tata, ke men sek riba loke pastor a menshoná tokante Kreador, e palabra tata ta aparesé den Tèstamènt Bieu i tambe referiendo na Dios, hè. Korekto. Anto ta bisa, pero na e okashon ei, dus e Tèstamènt Bieu, e ta referí generalmente na e karakter paternal di e Deidat mas ku na un persona spesífiko di e Trinidat. Dus, por ehèmpel, manera pastor a menshoná lokual ku e salmista David tambe ta bisa ku meskos ku e Tata tin kompashon ku su yunan, asina Señor tambe tin kompashon ku esnan ku ta tem'é. Dus, ora nos para ketu bèrdat riba e ròl di e Tata, bo wak den aspekto di Tèstamènt Bieu komo Kreador, Bo ta mira su amor, pero tambe bo tin tendencia di mir'é tambe como es un disciplinario tambe, pastor. Esei ta berdad. Ora bo wak um, tata mes, Sí. bo wak e, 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 e figura masculino como tata den testament, den, den Bijbel, den caso aki Testament Bieu, um, bo ta mira cu e tata ta tin su rolnan cu e ta hunga den su hogar. Sí. E tabata cabes di famia. E tabata cuida, e tabata soru pa su famia. E tabata esun cu tabata brinda proteccion na nan. E tabata esun cu tabata duna amor na su famia. E tabata esun cu ta busca e bienestar di e famia. E ta esun cu tur hende ta mira dje, tur hende ta depende, tur hende ta stens riba djele. E ta esun cu ta mantene e famia uni. E ta esun tambe Kaminda bo ta mira ku ta esun ku tabata disipliná, e tabata esun ku tabata hasi hustisia den su famia. Ke men di tur e kosnan aki e figura di e tata tabata kumpli kunele den Tèstamènt Bieu. Anto ora bo wak, bo studia e ser yamá Dios Tata, bo ta nota ku Dios Tata E ta kom over igual tambe. Esun ku ta disipliná, esun ku ta hasi hustisia, esun ku ta perkurá i ta kuida pa su yunan, esun ku ta brinda nan protekshon, esun ku ta sali nan defensa, esun ku ta provee pa su yunan. Pero e figura tata ku nos konosé humanamente, bo tin un punto mes, unda el a siña Unda el a haña e ròlnan aki? El a haña nan ora nos studia e Palabra, el a haña nan serka ken? Serka su Kreador. Ora Dios a kre'é, Dios a dun'é e ròlnan aki pa e por kumpli kuné. I a base di loke el a risibí di su Tata selestial, esei e ta biba, e ta manifestá den su hogar ku Dios a bendishon'é kuné. Anto yori pastor ta bon pa nos sigui mesora den e si aunke pastor a tochi un un parti ka pero mi ke gewoon re-enfatisá riba dje ku ta e Dios soberano. Okay. Dios Kiko nos por soberano. komprondé? Pasobra awor nos a komprondé e Dios kreador, nos a Korekto. komprondé su ròl komo tata. Pasobra ya, Pastor, mi tin ku bisa, mi ta mi tin ku ta sinsero riba e bida aki tambe. Si bo no konosé Beibel i bo no komprondé e konsepto di Beibel, bo tin tendensia di haña miedu dje Dios Tata ora bo mira e forma ke tabata disipliná e pueblo pa motibu di nan desobedensia. Pero eigentlik nos ta wak hopi bia lokual ku ta menshoná di disiplina, pero nos ta wak kiko e pueblo ta hasi. Sinembargo, e ta Dios soberano, pastor. Pero no solamente esei, Rena. Ora nos wak loke Dios tabata hasi, kon e tabata disipliná, promé ku disiplina yega, Dios ta papia hopi ku su pueblo. Dios ta manda profetanan, Dios ta manda hende papia ku e pueblo pa nan stòp ku loke nan tabata hasi robes. I ora ku papiamentu no tabata yuda, despues di hopi papia, ki ta pasa? Dios tabata apliká un disiplina. Esei ta simplemente pa yama atenshon di e personanan pa hey, nos tin ku bira for di kaminda robes nos aki i nos tin ku bai bèk serka nos Tata, nos Kreador. Soberano. E Dios soberano. Gami djis bisa, komo Kreador nos tur ta dependé di Dios. Nos ta kriatura di Dios. Tur loke nos ta, bida ku nos tin, ta Dios duna nos e. Ta p'esei nos ta nos tin dependé riba Dios tur dia di nobo i ta agradesido na dje pa tur loke ta hasi pa kada un di nos. Dios soberano. Ora nos papia di e terminologia soberano ta nifiká ku Dios ta riba tur tur kos kreá. Ta bolbe bisa atrobe. Ora nos papia di soberano, nos ta bisando ku Dios ta riba tur tur kos kreá. Ora, by the way oyentenan, mi tin ku bisa boso, boso por tene un poko batimentu, des akinan awo, akinan nan ta den un konstrukshon pa duna bo mehor kalidat den futuro di nos programanan. Justice pa bo sa ora bo tene e batimentu pa ku esaki, dus bo sa tin karga ku nos. Sí, pastor. Sí, mi nos a menshoná Dios soberano tin tur poder. Absolutamente tur poder. No tin otro ser mas poderoso ku nele. E tin tur poder. E ta sinónimo di bida. Bida ta bini di Dios. Dios ta duna bida. Dios por tuma bida tambe. Pero manera nos a menshoná, e ta riba tur ser, tur kos ku a wòrdu kreá. Ku otro palabra, Dios ta esun ku nos tin ku rekonosé komo Dios, pasobra e ta soberano. Tur loke nos tin, tur loke nos ta haña komo bendishon ta bini for di djele. Ora nos wak bíblikamente, nos haña algun tekstonan sumamente interesante pa nos por para ketu i meditá riba djele. Papiando di e soberano di Dios aki, ku Dios ta riba tur kos, pertenesé na Dios, por ehèmpel den Salmo sinkuenta, versíkulo diesdos, Señor ta bisa, Si mi tabatin hamber, lo mi no a kiko? Lo mi no a bisa bo. Lo mi no a pidi bo nada pasobra dikon? Tur kos ta di ken? Di mi. Si mi tabatin hamber, lo mi ta simplemente kuete loke di mi i lo mi ponele. De otro kaminda e ta menshoná bo, por ehèmpel, den Revelashon unu ocho ta bisa bo ku Señor ta todopoderoso. Señor tin tur poder. I pasobra Señor tin tur poder, e ta soberano. No tin nada ku Dios no por hasi. Dios por libra, Dios por salba, Dios por duna bida. Un hende fayesé, Dios por resusit'é bèk atrobe. I tur loke nos ta menshoná aki Rena, ora nos bai den Skritura, nos ta haña amplio ehèmpelnan bíbliko kaminda Dios a demostrá su soberania. Satanas. Nos a papia di dje, pero no dis menshon'é. E ser ku ta trata pa destruí loke Dios a stablesé. Ora nos wak e bida di Job, pa Satanas por a yega serka Job, e por a tenta Job, ke mester a hasi? E mester a bai pidi pèrmit. I Dios a bis'é si e tin mag òf e no tin mag. Den kaso di Job, nos lesa e historia, Dios a bis'é, dal bai, pero tene kuenta ku te akinan ta bo límite. Bo tin mag di hasi loke bo a proponé, pero te aki. Djakinan bo no por pasa bai over di kaminda ma marka e strepi pa bo. Akinan nos a mira e soberania di Dios, ku Dios a stablesé kosnan kaminda niun ser kreá no por bai mas leu ku loke Dios a stablesé. Dikon? Pasobra e ta esun ku tin tur poder. E promé ku mi na un palabra, Reniska, mi ke lesa tambe. Isaías. Un teksto den Isaías. Isaías, den e kaso aki nos ta resa 42. Isaías 42, e versíkulo 8 i versíkulo 9. E ta bisa nos, Ami ta Señor, esei ta mi nòmber. Lo mi no duna mi gloria na un otro, ni mi alabansa na imágennan grabá. Mira, e kosnan di ántes a pasa, awor mi ta deklará kosnan nobo, promé ku nan sali na kla, mi ta anunsiá nan na boso. Den su soberano Dios por bisa nos kosnan ku ta pasa sin ainda e kosnan tuma lugá. Pasobra Dios tin e poder, apesar ku e ta bisa kosnan ku tin ku pasa aki doshen, treshen aña, Dios tin e poder pa guia finalmente pa loke el a bisa ei, e kumpli manera el a bisa ku el lo kumpli. Esei ta e soberania di e Dios ku nos ta yama nos Tata Selestial. Bo sa, pastor, e ehèmpel ku pastor a duna awor di tokante di Jòb i parando ketu na e soberania, e ta laga mi kòrda ayera un mensahe ku mi a skucha ke ta bisa bo asta ku Dios mes a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi yu, Jòb, ke men eigenlijk Dios tin soberania, e mes a pone spotlight riba Jòb i e mes a protehá Jòb, pa despues e mes a broma ku Jòb tambe, ora ku Jòb a pasa den su difikultatnan, pa motibu ku Satanas ker a proba Dios, Dios sa ku Jòb ta asina, pasobra e ta protegé. Dus, anto ora ku nos wak den nos bida personal awe, pastor, bo ta bisa, bèrdat, bo no por splika Dios Tata, pasobra tin ora bèrdat Dios ta permití bo pasa sierto kosnan, ke men enfatisando riba e vèrs ku pastor a menshoná, Dios ta permití bo pasa den sierto situashonnan difísil pa netamente E por mustra ku, hey, bo ta un sirbidó fiel, pero maske ku abo no ta gusta proseso, pastor. Reina, bo sa ora menshoná? Mi ta ketu. Dios kere mustra Satanas kiko ku bo hasi ta loke ami bisa, esei ta pasa. Sí. Si nos kue sernan humano kompará ku e angel malbado yamá Satanas ei, Satanas ta muchu mas poderoso ku nos, sernan humano. Pero ya Satanas, dor ku e tin sierto poder, ora e ta pensa ku ta Dios. E ke ta na lugá di Dios. Pero ora nos wak historia di Job, Dios a laga hasi tur loke e ker hasi, nan bira Dios mustr'é wak, ami ta e Dios. Ta ami ta soberano. M'a duna bo chèns di hasi bo bo spèlletjes òf bo weganan, pero awor mi ta mustra bo loke bo a pala plania ei, e ta para aki na nan. Tur loke bo a kita for di e hòmber aki, ami ta bendishon'é tres bia di loke tabatin. Mi ta bira su fama mas grandi ku loke ta tin promé. Satanas mester a hala un banda para bo mucha wak, sin por hasi nada i sin por a bisa nada. Dikon? Pasobra esun soberano tabata papia kuné. I es mas, Ma soberano ta e tin poder riba tur ku ta kos kreá. Satanas un ser kreá. Sí. Satanas por bisa masha. Pasobra meskos ku Dios duna e bida, Dios por tuma bida for di e mes tambe. Awor, pastor, parando ketu riba esaki tambe, tin un otro un aspekto riba e soberania, mi ta kere e ta e ta kombiná tambe ku e amor di Dios pa Sigur. serno. Bo ta yama ku e teoria ku hende ta bisa ku eindelijk ta nan mes ta Dios, pastor. Ke men e Dios ta den mi mes. Kier men eigenlijk tur lokual ku ami pensa, tur lokual ku ami pone mi mente riba dje, tur lokual ku mi disidí i mi kere den dje, Ta sosodé. Sin embargo, pastor, mi ta un ser kreá. Korektamente. Awor aki, pasobra tin hende den pensamentu ei. Sí. Nan ta kere ku nan ta Dios. Nan por hasi des así manera ku nan ke. Ku ta un energia tur kos ta, eigenlijk. Mi ta pensa pa hacer, mi ta buska tur manera pa hacer. Si mi tin ku kometé maldat, si mi tin ku hasi esaki, si mi tin ku asesiná, si mi tin ku basta ku loke mi a proponé tuma lugá, mi ta hasi el'e. Entonces esei ta un engaño. Ku nos ta gaña nos mes. ku nos ta Dios. Pasobra finalmente ora e ora di bèrdat yega, ku nos ta mira nos salú ta bai atras, nos ta ku bida ta kaba nos, maske kon mi yora, mi sapatia, mi grita, mi no por hasi nada pa mi mes. Pasobra mi no por prolongá mi bida, mi no por restorá mi salú, mi no por evitá di bai den graf. Anto e echo ei ta rekordá kada un di nos ku nos ta sernan kreá i ku nos tin limitashonnan. Ku e dia nos a yega na existencia awe, pero e dia lo yega ku nos lo tin ku bai sosegá, nos lo muri, nos lo fse. Pero Dios no tin preokupashon ei, pasobra bida ta e. E ta biba pa semper. Es mas, nos tur ku na bida ta danki na e, nos ta en bida. Pero a menshoná algu importante, e parti otro amor, ku a menshoná e papia di djele. Tantu kreashon, tantu soberania di Dios ta wòrdu manifestá, ta wòrdu hasi kla pa nos den Skritura, pero tur esaki ta basá riba un prinsipio. E prinsipio yama amor. Loke Dios ta hasi, e ta hasi amor pa kada uno di nos. Amor pa su kriaturanan, amor pa humanidat, amor pa universo den su totalidat. Dios ta un Dios amoroso. I Beibel ta bisa esei bon kla, Reniska. Ku ora ku nos ta lesa, por ehèmpel, den Promé Juan kuater, ocho, ta bisa nos, Fei promé nos lesa versíkulo ocho, nos lesa versíkulo shete i ocho. Wara mi busk'é ta les'é manera ta pará skibí. Juan, promé Juan, Testament Nobo. Mientras tanto, pastor, Juan shete i ocho. Mi tene kaba aki. Sa, mi ke djis pis kòrda bo oyente, bo por hasi bo pregunta via di nos página di Facebook, duna nos bo komentario i bo por app nos tambe na 6854037. Sí, pastor. E ta bisa nos, Promé Juan 4, 7 i 8, Stimanan, laga nos stima otro pasobra amor ta bini di Dios. E amor ku nos ta stima otro kuné, amor ku nos ta stima Dios kuné, no ta un amor ku ta produkto di nos mes. Ta nos tin un fábrika den nos mes ku ta produsí amor. No. E amor e ta un amor ku nos ta risibí for di e Ser Soberano, Kreador di tur, ku ta Dios. E ta duna amor. E a stima nos promé. E a siña nos kiko ta stimashon. E ta duna nos, yena nos di amor, di manera ku nos por stima E Promé ku tur kos, i nos por stima nos próhimo manera nos mes. Ke men di manera ta menshoná aki den versíkulo ocho ta bisa nos, esun ku no ta stima no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Anto bo sa pastor, mi ta gusta lokual ku pastor ta menshoná aki, anto e ta bai hopi profundo. Dios permiti nos haña e ora ku no mester pa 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 kaba e parti aki. Pasobra pastor wak, apesar ku bo ta haña Hende ku no ta kere den Dios i nan ta pensa ku nan mes ta Dios, tòg nan tin e rosea di bida di Dios. Bo ta komprendé ke mi? I nan bo ta mira un amor i un miserikòrdia ku mi no por komprendé. Mira aki, ami sa di hende no ku ta rabia, mira aki, maldishoná Dios su nòmber, pero e tin Dios su rosea. Anto, tene ta bisa bo, Ma bon, kon por ta Dios ta laga sernan asina aki malbado? Keda ta den eksistensia tòg. Sin embargo, bo ta mira ketu bai su amor pa hende, a. Nos tin oyente? Ah, ok. Sí, pastor. Nos a Reniska, interesante loke bo ta trese dilanti aki. Hendenan den nan ignoransia ta maldishoná Dios, ta ta papia Dios, pero sin sa Nan bida ku nan tin, nan dun gradisí Dios pa e bida ei. Pasobra ta Dios a duna nan bida. Ta Dios tin kada un di nos awe na bida. Nos a sinta akinan dilanti mikrófono ta papia na radio, e oyentenan ta skucha nos, danki na Dios. Anto e personanan aki, Dios ta tene misericordia ku nan, pasobra Dios ke alkansá nan, Dios ke salba nan. Dios ke pa nan por konos'é di un forma personal. Dios ke pa nan konosé su amor ke ta stima nan kuné, loke e tabata dispuesto i loke el a hasi pa nan salbashon. Esei ta un teksto ta bisa den 2 Pedro 3 versíkulo 9, Dios no ta tarda ku su promesa pa regresá, pero simplemente ta tene pasenshi pasobra e ke pa mas hende posibel hasi kiko? Wòrdu salbá. Imaginá bo un ehèmpel bíbliko tambe, Manasé, ku tabata e rei ku a sinta goberná pa e periodo di mas tantu den Israel. Sí. Manasé for di ora el a sinta riba e trono ei ta maldat e mucha hòmber ke a hasi. Tur e Beibel ta bisa el a yena Herusalèm di sanger, el a traha altar, el a sirbi tur tipo di dios. Su yunan ku su kasá kasánan ta ta pari p'e, e ta kue nan, kima nan den kandela adorando Satanas, adorando demoñonan. Wow. Ninga Dios, hasi malu ku esnan ku ta ku ta ke ta fiel na Dios. Pero tòg, ora ku e babilonianan a ataká, nan a kue prezu, pon'é na hak, hib'é Babilonia den prizòn kaminda ta te yabanda nan, el a repentí di loke el a hasi. Beibel ta bisa el a resa, el a roga pidi Dios pordon. Bo sa ki Beibel ta bisa Dios a hasi esaki i oyente? Dios a sak'é for e prizòn. Hibele Herusalem bek, pone riba e trono bek atrobe p'e por a sigui reina. Pero ya un persona completamente diferente. El a experiencia e amor di Dios, el a conoce Dios den persona. Y asina tambe e personanan cu bo ta menciona ey cu ta maldiciona Dios, Dios ta tene compasion cu nan. Dios ta tene misericordia, no cu nan so, cu nos tur. So nos tur ta faya. Dios ta tene compasion, misericordia, simplemente dikon? Pasobra su finalidad ta pa amor e ke salba nos tur. E ke tin un relacion personal cu nos. E ke pa nos pasa eternidad cune. E ke pa nos disfruta y goza di loke tabata su plan original ora el a crea e mundo aki, un mundo perfecto, di tur e cosnan dushi ey, e ke pa nos por disfruta di nan. E ta p'esey e ta tene misericordia cu nos. Yes. Aki na, Pero, sí, sí? sorry. Na nos tin oyente ta bisando nos, nos bida, nos rosea, berdad, ta Dios. Ta bisa kinan tambe, si no ta pa Dios, nos no por lanta mehinta, nos no por haci nada. Y Dios ta fiel y misericordioso. E oyente tin tur razon. Pastor, tin cu clausura e parti aki pasobra nos Correctamente. ora a yega, pero prome cu nos clausura e parti aki, pastor, den un nutshell, Ta bon pa nos para ketu riba e versíkulo di Juan 3, 16, 16, korekto. kaminda nos por enfatisá un bes mas riba e amor di Dios. Pasobra hopi bia nos ta enfoká bèrdat riba Hesus ku a bini, pero nos no ta para ketu pa wak ken a tuma e inisiativa eigenlijk pa manda e Yu, ku ta eigenlijk e Dios Tata a manda su Yu pa nos risibí bida eterno. Bo sa, pastor, nunka mi no a para ketu ku si no ta ampra pa e tema. Nunka mi no a para ketu bèrdat ku ta eigenlijk ta Dios Tata ta esun ku a manda su Yu i su Yu atrobe a hasi esaki pa salba humanidad, pastor. Korektamente, Reniska. E be e teksto ta bisa, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, Yes. El a duna su úniko Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma Haña haña bida bida eterno. Sí. Pasobra Dios a stima e mundu. Hopi bia nos papia di Dios stima e mundu, nos ta pensa ku ta e globo ku nos ta biba riba dje aki. Pero Dios no ta papia dje globo. Dios ta papia di sernan humano. Pasobra Dios a stima humanidat. Dios a stima hende pa su amor ke tabatin pa hende. Apesar ku hende a peka, hende a bira lomba, hende a rebeldiá, hende no ke sa nada di dje mes, pero Dios ta stima hende asina tantu, el a bin ku un plan di salbashon. E plan di salbashon tabata enserá ku su Yu, Jesucristo, lo a bini e mundu aki, biba, ehersé su ministerio i finalmente muri na lugá dje pekadónan. Ku otro palabra, muri na mi lugá, bo lugá, na henter humanidat su lugá. Pa asina aki hende por haña oportunidat pa wòrdu salbá. Tur manera menshoná prinsipio algun rato pasá. Dios soberano, Dios kreador, tur esaki soberania, kreashon di Dios ta basá riba e prinsipio di amor. E Dios ku ta buska lo mehor pa su yunan, e Dios ku ta buska pa salba nos, reskatá nos, pordoná nos, restablesé nos na e e e e ser ku na prinsipio el a krea den hòfi di Eden. I esaki el hasi posibel atraves di su Yu, Cristo Jesus. Si bo tin duda awe tardi, mi kerido oyente, realmente si Dios ta stima bo, mi ke invita bo wak e krus di Kalvario. Bo ta mira Jesus kologá na e krus, entregando su bida, dramando su sanger. Dikon? Pasobra e tabata meresé esei? No. Pero el a hasi esei pa motibu di amor. Pa motibu di amor di a pa abo, pa ami, El a entrega su bida pa nos por wòrdu salbá. I mi no por, mi no konosé, mi no sa di otro ekspreshon mas grandi di amor ku loke Hesus a hasi na e krus di Kalvario, loke Tata a permití su Yu hasi na fabor di nos pa nos propio salbashon. Amen. Oyentenan, nos a yega na final i mi tin ku bisa, pastor, Um, bo no por comprende tur tres, pero nos tin cu keda bisa si, te tata a manda e yu, anto e tata no a permiti e cos aki sosode, ni nan no a crea nos, oyente, pa nos tin cu pasa un bida di dolor cu sufrimento. E cos ei no ta e Dios tata, ke men, e si nos den nos bida individual ta pasando tristesa, ta pasando situacionnan dificil, bo no por comprende, Manera pastor a kabi menshoná aki, sabi ku e Dios Tata ta komprondé bo. Awor ta bini, pero esei ta e tema di otro siman ku Dios ke. E Tata a tuma e inisiativa pa manda e Yu bin muri na krus. Awor kiko ta e ròl dje Yu? So awe tur lokual ku nos a papia, ta e Tata. Tur aki ta e Tata. Korekto. Ok, kiko awor ta e ròl dje yu? I pa konkluí, e revista ta bisa, Ora nos rekonosé e paternidat di Dios genuinamente, nos ta rekonosé tambe ku nos komo ser humano ta ruman di otro. Entre esnan ku ta konsiderá nan mes yu hòmber i yu muhé di e Tata Selestial, tur forma di tur forma di machismo, rasismo di kalke klase i i deskriminashon mester disparsé. Anto bisa, esaki lo ta e argumento mas fuerte ku nos ta kere den Dios E Tata. Pasobra den Génesis unu binti i shete ta bisa, Nos Tata a krea hòmber i muher segun su imágen i semehansa. Pues, oyente, televidente, tin ta bisa bo, nos ta ruman di Hesus. Awor, Hesus, ku ta e Yu, manera mi a bisa hoy, a muri na krus pa nos. Ki ta su rol? Pastor, bo ultimo palabra prome nos clausura? Nos ultimo palabra ta, mi kerido oyentenan, hopi kos nos a papia di tata, pero den rati ora nos no por a abarca tur kos. Nos a scoge tres puntonan aki, creacion, nos a papia di soberania y nos a papia di su amor. Mi ta spera cu den loke nos por a presenta aki, e por a yuda bo comprende un tiki mas Ken e tata ta? Yuda bo haña e deseo pa bo por tin un relashon personal kuné i pa bo por buska pa konosé kada dia mas i mas mehor. Ku Dios bendishoná bo kaminda bo ta, den bo hogar, skuchando den outo, via Facebook, no importá, ku Dios bendishoná bo kaminda bo ta i ku Dios su grasia keda ku bo kada dia di nobo. I oyente, si bo tin mas pregunta of awor pa tune in, bo por wak e ripitishon bek riba nos pagina di Facebook of e plataforma ku bo ta sintonisando nos via di dje i bo por app Pastor Kwidama na sinku shete 85 50. Si tin algun inkietut nan kos ku bo no a komprondé pero ya pa un of otro motibu bo lo bo kier a puntra nan personal, bo por app libremente na sinku diesshete 85 50. 517 8550. Oyente, esaki ta tur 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 kos pa awe tardi. Danki pa boso sintonia. Saludo pa Merl. Merl, felis tardi un bes mas pa bo. Aki na oyente ta bisando nos, amor di Dios no ta kambia nunka. Amen. E no ta kambia nunka. Otro siman ku na mesun ora, na e mesun emisora, ami ku bo lo topa ku otro tema, manera bo a tende, Ki rol e Dios Yu tin? Di bo revista Prioridad. Chao chao. Dios e Tata, Dios e Yu, Dios e Spiritu Santu, huntu formando e Trinidat. Kiko ta e Trinidat? Kiko ta funshon di e sernan aki? Buska bo prioridat awe mes i siña hopi mas tokante di e Trinidat. Pa mas informashon yama nos na seis ocho sinku kuarenta 37 i sintonisá nos tur djadumingu mitar di kuater na Radio Delta i riba nos Facebook page Prioridat. Bo Prioridad nobo nobo pa e luna di febrüari ku su título Epigenétika i Beibel. Bo ta kla p'e? Un revista kargá ku informashonnan balioso manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algu di e tópikonan ku tin den dje? Wèl, den e revista aki lo bo haña tópikonan manera Autoleshon, kousa, señal i kon pa kuida. Tambe kon pa mehorá bo bida spiritual i tambe kiko Hesus ta hasiendo pa nos aktualmente den shelu. Tur esaki i mas den bo Prioridat di luna di febrüari intitulá Epigenétika i Beibel. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 40 37. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. E famia ta e promé espasio edukashonal pa hende. E ta e ambiente iremplasabel pa e.